Каспи магазинде сатып алуға сертификат дегеніміз не? Сертификат – кез келген жағдайға әмбебап сыйлық. Оны Каспи кезеттегі магазинде кез келген тауардың ақысын төлеу үшін пайдалануға болады. Сомасы 5000-нан 500000-ға дейін. Сіз дизайнын таңдап, өз атыңыздан құттықтау қосаласыз. Сертификаттың қолданылу мерзімі шектеусіз. Сертификат сыйлау үшін Каспи кезет мобильді қосымшасында «Қызметтер», содан кейін «Сертификаттар» деп басып, сыйлау қосымша бетіне өтіңіз. Дизайн мен соманы таңдаңыз. Байланысатын адамдардың тізімінен алушыны қосыңыз. Өзіңіздің атыңыздан тілек жазыңыз, немесе ұсынылған нұсқаулардың бірін таңдаңыз. Кімнен, жолында өз атыңызды қалдыруға немесе кез келген басқа нұсқаны жазуға болады. Мысалы, отбасың, бауырың, әжең. Сертификатты қашан жіберу керектігін таңдаңыз. Бірден, немесе белгіленген күн мен сағатта. Барлық жол толтырылған кезде құттықтауыңыздың алушыда қалай көрсетілетінін тексеруге болады. Ол үшін алдын-ала көру деп басыңыз. Қажет болған жағдайда кері қайтып, өзгерістер енгізуге болады. Егер бәрі сіз қалағандай көрініп тұрса, алдын-ала қарау экранын жауып, төлеу тәсілін таңдаңыз. Каспи Голд, Каспи Ред, кредитке, бөліп төлеуге, немесе Каспи бонуспен. Төлеу деп басыңыз. Сіз Каспи магазинде сатып алуға сертификат сыйладыңыз. Енді сіз тапсырыс мәліметтеріне өтіп, төлем туралы чекті көре аласыз, немесе сатып алу туралы пікір қалдыра аласыз. Алушы сыйлықты ашқан кезде сізге Каспи Кейзет мобильді қосымшасына хабарлама келеді. Каспи Кейзетпен бірге жақындарыңызға қуаныш сыйлаңыз.